presyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Mapanak bakit da ita, bubong lakay. Asinong tigadwam? Ni Mari Bonita. Ang mga numarabdan kayo manin, titi kumarin. Saan mat siguro lakay? Agawid ka daw sa? Wun, agawid ak adagos, apaman amalpas tilakad mi. Awan ka lagi talas 12. Na, but-but nga nakading. No kayat mo, di si kalaangan ti makityanda. Si kalangan, masaduta ka rumar. Itay pa adi ka matagtagari, Mari Josie. Madanaganak nga rod, Mare. Traffic mo na una yun. Ang mga numakaungot nila kay ko kanya. I-text mo, Mari. Ibagam at traffic. Ay, awan load ko, Mare. Makitext ka pa ang tanyak, Mari. Ibagam at traffic tayo, tado ti turista. Un, Mare, barang maawatan na. Ay, nawang. Kapilitan, Mari. Awan mat ti maaramidan tayo ta traffic mat. San mat amabalin apataya benta tinagluganan ta. Panyak orasan, yung maon pa'y lahing dahil tadyos eh. Makapagbuwisit na talaga. Nay, ay nawaw. Ay natinarabid mo babaw. Si ka magayam ti mangmangagaw. Apay nga ibarbarsak mulat tandag iti gamit yaw. Kasano? Awan pa'y nga agawid dahil tadyos eh. No, sino nga taayat ti kadwa na? Kunak ba no nakitsinda dakit ni Bonita? 5 oras hindi na malabas. Yung mawan na pa'y langas yung mangpit. Awan ka dititiks na king kanak kaw. Na-traffic ka no. Ngamjak mamati tatang. Ang lalaki di mo't tinanak kaw. At magam titiks na king ka. Marurutak na ron. Imbilin ko nga agawid adagos. Ngam nagtanggan ti ulo na talaga. Ay na, apo. Bubong, nukas na ka na yun. Awan lambo kon. Maibos ti gamit aditi balayaw. Para na traffic lang ni bakit mo. Napudutin ti ulaw. Di nakman pakibiyangan tatang. Numaasar ka, ti puon ti mangga ti ipangipapasam iti ugit mo. San aday tamang perday ti gamit yo ti paglaingam. Awanin na, maibos ti gamit yo anak ka. Pangita ka lang, Diyos eh. Itay pa'y urahin ka. Itay pa'y ang mabisbisinak. Ay, na yan. Anya manin tinaramid mo si Kabubong. Mano manin agamit ti pinirdim. Ay, nawo at talaga ti kastoy abyang. Sino nga mintin lang ibaking ka? Ang mabayagan ka? Nagtiksakmat kan ka. Di mo ka di maawatan ti kunada at traffic. Traffic. Na-traffic kami kan Mari Bonita. Taado ti turista ita. Iso nga itala ang anak kaawida. Day talaan ti makagapo. Ay nga ti kayat mo. Patayabon me iti nagluganan me. Hoy, ma-stress ako ni iti kastang aramid mo. Nabuong manan dagiti tasa kaskadaan niya laditan. Kurang pa dita. Nairuan kan iti kasta. Tunggal na pudot ti ulom. Kat gamit tayo ti pergem. Makauman ti kasta. Di ka pergyaman. Tasan aturubang ti perjet. Ay nawaw. Pudno asaan nakakabkabilan. Ngam panunutan man mo ti masaysayang akwarta. Kadagiti gamit tayo abas ta ibarbasak mulatan dita. Kastala akanayunan. Aginggat ka ano, nga agan ano sak, ha? Hay, maulawak Mildred, dandan ni ibo sa magayam ti gamit dito'y balay. Kita man to'y flat screen at TV tayo, nabatak matan ti screen na. Gumatang manin Ay, no, ada ti kwartang na igatang mo, alaman? Makipurdiya manin. Talaga at sumakit ti ulo kan ka. Hay, Jack, maawatan ti kasta nga ugalim. Biniling ka idi. Ano mabalin kat kontrolom ti bagim. No napudot ti ulom, mapan ka iti puon ti mangga, ta uray iso ti danug-danugam. Nalpasay, nagkatunga sa asawam dita.
Anyapit ti maramidam. Saan mo mabalin ang maisubli ti napirden? Tsak ambon na talaga. Ha? Di ta ka man langan. Mapanak ita yung ti kumparik. Ita, pumanaw ka na tanakasta. Siya ti pagdalusan ka na iti binuong mo. Lumabasa, Jusay! Sa dino ti papanam na Perla. Mapan ko itulog to'y karni ti baboy ti ayan na Paul. Anyagay na kita isaksakom. Gabi yung sama na kita. Una na, pinirdi manon ti asawa. Ay nawaw, apay ka numanan. Sa anak lang anak kaawid adagos, tatrapik kat nga rod itay. Idi simmang petak ay na, agkaiwaramot ng dagiti gamit dito'y balay. Tagayam, imbarsak naman agraman ti flat screen apakibuybuyaan nyo nana na perden. Inulit naman ang tikas iti inaramid na iday. Di na amo ti mabagbagaan nana. Di na pinanunot asayang ti kwarta ang naigatang kadagito'y agamit. Anyang iti ko na ti asawa medikal man, Mare. Ay, ma-stress ako na talaga, Mare. Oh, anyat na pasama kaya, Mare. Awanan, naperdi manin ti mano agamit ijay balay. No kasta, imbarsak naman ang dagiti gamit yo. Wan, Mare, dagiti langan plastik agamit mi tinagbati. Awanan ti pagkapyan, awanan ti pagbuyaan. Ay, nasakit ti ulok amang pampanunot, Mare. Di gumatang kayo manan iti gamit yo, Mare. Saanan, Mare? Nangamong ditan. Ang mga nugumatang akat perdian tumanin nila kay ko. Sayang lang ti kwarta. Sa bagay, Mare. Di ka pa'y gumatgatang. Tapno maamiris na, tibindot na. Wan nga rod, Mare. Nairwamon iti kastang aramidan na. Tunggal ng pudot ti ulo na. Gamit may ti dadaulan na. Ha? Tamakita na itaa. Ay, anyang pelat aramidam, Jusay. Apay, adi ka pa'y lamang ipapudot iti kape. Timudot nan, itaypay. Apay nga rin dinak itimplan iti kape. Ay nawaw, kalpasan tinaramid mo? Kalpasan abinuong mo dagiti baso dito'y balay? Kung naman lugim matang ka iti baro. Pangala ako mga itiigatan ko, kat awan mo't inyawat mo akwarta. Pagkapyam latan day tanakupit at akuray. Timpla among ta sa anak nga agkape. Ay. Asino mga itimbayt nga agkape iti takuri. Kaslawan ti tasabay. Talaga nga awanan ta inibus mo. Ano sam ita, ti agkape di tatakuray kunak manan. May kamay, dito'y balay. Anya ti masapul mo, anak ka. Mabalin ti makikapi, tatang. Ha? Ay, nawaw. Awan ti kapiyaw, iji balayaw. Adda, pagkapyan na man, bakit ko iti takuri? Ah, kasano mo nga, men? Binuong mo amin abaso yaw, idi na minsan. Nakaungatak lang iti dayjeng aldaw, tatang. Iti panagkunam ka din. Kit na siya ati kastangar aramidan. Baso mo't lang ni Josia. Napay ngamin papudutan na ti ulo. Nagluloko kan baro. Ipabasol mo pa iti asawam. Namin ano akasta tinaramid mo. Kasano, numauma ti asawam kaagsapol iti sa mahal lalaki. Tay nasingsingpait ngam ti siga. Pagyamanan kit di na ita Josia. Kasan nga iso ti kabilag no kasta makaungatak, tatang. Weng, yung salat tadag iti gamit yu ati dadailan. Malala, nagkapi ka. Yung pandadamdag iti baso ka. Abang ano iraman mo kidya perjay. Awanin ti igatang kuno bilang lang baraw. Iyon mo man titibay tagbuyak bakay. Ay nawaw, manglukluko ka kadi, ah? Asidag ka mat iti TV. Anya lang mo dya pindutom. Nung masadot ka, at damat ti remote iti sangwana mo. Aday ta, iyon kon. Ay, nangisit mo eh. Awan mo ti makita pa kahit. Common sense mo tin, ah. Nalipatam ka di, tinaramid mo. Screen lang mo tinabutak. Ay naapo, pang ngaasim man, ah. Usaram ti panunot mo. Anya anabutak laang ti screen na. Siyempre, no nabutak, naperdi mo tin, ah. No anya mo timbarsak mo iti TV, ah.
Gumatang ka nga ruto ni Tibaro, bakit? Ay, saan anala ka ti gumatang manin? Nagsasao ka, kaslad din padulin mo akwarta kanya. Sapay at dati drama, abuyag ko ma. Nyamot tunan. Umayak man, Mare. Agtugaw ka, Amare Jose. Ay, agyang manak, Mare. Umayak laang makibuyang. Ay, uwan, Amare. Iyon mo lang ang titibe. Agbuya taado ang Amare. Ay, uwan, Amare. Mabiit lang. Mangisa ang akbiit. Ang mga numakaungat nila kay kwento na agawid. Naimbag ka pa, Mare. Naka-rice cooker ka. Saan ka amarigatan nga gluto? Abay, agraman rice cooker yung pinirdi nila kay mo, Mare. Ay, Juan Mare, nabetak mo dun. Sayang day jay, kagatgatang milaang. Ay, day tatirigat ti madaan iti kasta klasin ti asawa, Mare. Ti mangperdi iti gamit ti paglaingan na. Isungarod nga awanin ti planok agumatang manin, Mare. Maanusan no anya ti adda. Balay pa'y ka di dayto? Siga no anya ti panagkitam. Mano abulan ni nakastoy. Awan ti makita ka gamit. Di ka agreklamo dita, si kamo ilaang tinang perdi. Talagang awan ti plano magumatang bakay? Mangtad ka, itigatang ko. Awan ti kwarta kita. No kas na nga rod, ano sa mun ano anya ti adda. Lagi di maanusan ti kastoy. Di mun tuma ngamin ammo ti agnakam. Pinakawan kay di, ngam inulit mo pa ilaang mat. Ita, si kamot laang ti agparikot taawanan ti maaramat. Ala, dadaulam ket di pa'y tinagbati. Masiksikurahan ako ni balay tatang. Anya pa'y laing nga rin aramidam gay. Makipurdiya ka Tarugyan ba rin ti agpundar iti gamit niyaw? Awanan ti bibiyang ni bakit ko tatang. Ay na, naumamit ti niya. Si kanto nga may baraw. Di ka agnakay. Agsaysayang kay ti kwarta. Amom ngayon rigrigatan yung iti gamit niyaw. Napamula ang pinilday. Awanan na. Naita ti bidot ko tatang. May kawa tamano abulan nga gan ano sa. Sapay paborito niya buybuyagi ti tibi. Pagyaman ang lata, saan na ka pinanawan ni bakit mo? Siguro, no sa bali lang ang babae, ay awanin na. Nabayagin ngayong sukat na ka. Kontrola mo kami na, kibagin baraw. No amom anapulot ti ulaw. Rumwar ka dagusin. Amom ti ugaling. Sika, ba't ti masalaw ko iti dalan, bubaw? Sa di daw ti papanam. Apala man makipurdiya na napirla. Ijay! Di tamyaran. Nasken nga gurnungan na na. Tapno makagatang kami mutlang kini bakit ko iti gamit iti balay. Sikan to mga gamin. Mahilig ka mang pirdi iti gamit no kasta na pudot ti ulaw. Hindi makontrol ti bakit nga na. Nairuam ka laang gamin. Baliwam ti kasta nga ugalim. Tapno saan asayang ti kwarta ang nagrigrigatan yaw kang baka mau. Limabas man nila kay mo dito'y balay itay, Mare. Jak am mo no sa gino ti papanan na, Mare. Saan mo't nagpakada kanya? Nangag ko ti pagsarsaritaan da kanina na perla itay, Mare. No husto tinangag ko, mapanmakipurdiya di tamyanan, Mare. Aya, Isumat tinangag ko, Mare. nasaya at ano na panunot na ti makipurdiya. Tapno masukatan na dagiti gamit a dinadaol na, Mare. Isupay, Amare. Manuabulan mo tan nga gananos ka. Tangdan ko iti manungal daw bakit. Anwak dayta. Igatang mo iti gamit dito balay. Umanay ayamot dayta. Inutin ta bakit. At damanan ti pakipurdiya at into no malawas. Una pala ang agatangan dagiti kasapulan ta. Sumarunon to ti TV kin rice cooker. Amangan mat no gumata nga, kat perjem to maalaang manan. Saanan bakit? Kasano ang makasigurado Manipo dita.
Agbalbaliw akong bakit. Kasta mo lang timbagam ide. Sa baliitan bakit. Seryoso ako. Oras siya akong taggastos iti gamit dito'y balay. Tas syakbat ngagpaysuti ng datail. Okay. Inton sumaruno alawas latan, agumata nga. Nagadumat dun ta ginatang mo agamit yung Mari Jose. Tangdan ni Bobong tinaigatang, Mare. Mayat ka ron ano kasta Mare. Sana na masapol nga gananos ka. Rumbang laang amare, isuma ngamin tinang perdi. Rumbang laang asukatan na. No nalaing amang perdi, nalaing kumamot agumatang. Ay, husto ka Mare. Barang hagnakamat na. Narigat mo ka na yun agamit latan ti papapanan ti kwartayo Mare. Saan kayo ang makaurnong no kasta? Ay nawaw, hanya nga ito nakakarton na binagkat mo, Bobong, anak ko. Ay, TV samay. Untata, kimata kiti barong. Tapno ang dati pagbuyaan mi kini bakit ko. Kita abangan no mapirdi manay. Saan tata? Ay wala kong nagitigamit ni. Kasta agamay, tapnusan asayang ti kwartayo. No napudot ti ulam, saan adang iti gamit yaw, ti pangipapasam. Nagadoa kayo iti paraangan yaw. Kastamot lang ti ko na ni bakit ko tatang. Sige tatang, agpatuloy ako. Siguradong agur-uray ni bakit ko di balay. Hagal-alad ka anak ko. Tibiling ko ha. Di mo liplipatan. Ay, kamaudyanan na bakit. Kompleto mo't lang yung tigamit dito balay. Kabarbaro mananda kita. Kita ma, ang mga nupirdyam manan. Ay no, saanin bakit? Agbalbaliw ako. Promise. Nasaya at mat nga rod no kasta. Tapno saan nga isupay apagsakitan ti ulok no kwa. Mala, ituloy tanto ti agsarita inton madamdama. Agluto akpay iti pangrabyanta. Tulungan kan bakit? Ha? Mala, sumurot ka nga rodan iti kusina. Tapno nabibiit ti trabaho. Ay, nawaw! Ikan iti importansya dagiti kagawaan. Tapno saan masayang ti kwarta na igatang. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak na ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Pimanaway, nagiti trabahador mo, Perlin, anak ko. Nasaya at matno kasta. Tapno masukatan da. Nauma akmet laangan iti kinaarte dagita at tao. Asino ngayon ti purdiya amang ituloy ti trabaho da. Sapay saan pa'y analpas. Ay natatang nagado dito. Ay nawaw, narigat tagsapul iti trabador ang nagagayt Perlin, anak ko. Nalakalaang tatang. Mala, si kagarudin ti makaamba. Wala. Saan asyak ti maawanan ita tapi manaw da. Uray pupuutin da tatang. Alawi na agsapul ka nga rodin iti kasukat da. Tanalawa pa iti maraipan. Wen, di kay madanagan. Agsapulak iti kasukat da. Iti kabiitan apanawan tatang. Mayat samot no makipurdiyak pailaang ka ni Perlin, lakay. Anyaya ti paramid na, desi bakit? Agraep kami kano. Asino ti kadwa? Mapan ko kasarita ni Nana Gloria. Tauray doang kami, lakay.
Ay, nawaw. Kabagilan pa'y ayaman ni Nana Gloria at Agra. Bakit? Ni Nana Gloria pa'y tikunam. Napigsa pa'y laang dayjay, lakay. Ala, takayong timakam mo, bakit? No kabagilan nyo, apay kiti nasaan? Mangrugi kami matlaang inton bigat, lakay. Pimanaw ngamin ti trabahador da perlin kat masapul amalpas ti raep. Apay ka no pimanaw ti sigod a purpurdiyaan da. Dahil tatadyak amo, lakay. Awan mo't tinadakamat na iti nagsarita kami. Amoyumat siguro no anya ti aramida nyo, Daisy. Ay, wan, madam. Nagbalon kayo kade. Naibagak mat a merienda laang ti libre. Ay, wan, madam. Nagbalon kami. Nasayat mat nga rod no kasna. Ni Nana Gloria, Napanlaang imisbo, madam. mapan mo kitaan. Ibagam nga agawaan na tani, agalas 8. Nasken amang rugi kayo. Sayang ti oras abay bayadak, numala daw kayong agrugi. Wan, madam. Siyak to ti mangyag iti merienda inton madamdama. Awan pa'y mat alas 10. Paingay day taperlay na nakaw. Merienda da Daisy ken Nana Gloria, tatang. Ay, nawaw. Day talaang kitid mo ang merindada. Ada ka di parikot, tatang? Dudwa pandisay. Mabsog na nga tama dita. Nasaysaya aten ngam ti awan. Saan da mabsog no day talaang ti ipamerinda manakaw. Ay na, di dan aginarti, tatang. Di da pa'y agyaman, tadat itinapay ken Diyos. Kita ang manta Diyos. Kasaladan numlaan. Ay na, tatang, pagyamanan dalata, tadat ipamerienda kadakwada. At dangagpaiso ng kastamay. Tip-tipidum ita. Nagagadama piman. Sa maisa, saan analaka ti trabaho da? Mabisinan dalaki dinukas talaan ti ipamerienda manakaw. Mabalin ka ding agtal na kay latan, no awan tinasaya at nga ibagayo, tatang. Saan mat ada kayo ti aggas-gastos ka? Agmerienda kayo, Daisy, ken Nana Gloria. Wan, Madam Perlen. Agyaman kam launay. Ibatik ti meriendayo iti lamisaan, ah? Wan, Madam. Agmerienda kamin tulatan inton madamdama. O sige, da kayo matan ti makaam mo, taado pa'y tinaskan nga aramida. Wan, Madam. Agyaman kami. Ay, nawaw. Day tao, ti Diyos nga ipainom ni Madam Perlain. Anya tiraman na yan, Nana Gloria. Natamnay mo, kasla danumlaang anak kulayan. Ramanak mama, Nana. Ha? Tanumat talaga, Nana. Oo na yan, day ta Perlain. Agraman to'y pandisal. Duwalaan. Talaga asag kay sata. Kasla nagtangkan pa'y. Ang mga nuidi pa'y kalman day ta pandisal, Daisy. Ay, sapay mabisbisina. Anong santalatan akan ng ti pandisal, Nana? Tapno santa ang mabisinan. Nang runak at awan pa'y mat alas 12. Barang saan akas tati pa meriendada inton bigat, Nana? Saan nun, Daisy? Kisayan talaang ti balong tangain na po'y. Amangan kunak no day tapay a merienda ti pagsakitan ti tiyanta. Ay, nalpas mo't langan ti may sangal daw. Ay, naimbaglaangan. Tada may sukat iti asukar, Nana Gloria. Iso na lang, takas lang tip-tipid ti busta iti merienda. Ay, sanak anarte no may papan iti merienda. Ngam no kas demot lang ti ited da, ay oray sanang. Iso pa'y kit di apakaalaan iti sakay. Day tangarod, Nana. Makapadismaya talaga. Awan sir-sir, piti merienda nga ited da. Makipurdiya takadi pa'y iti day di aperlain inton bigat. Ikat ipadas talataan, Nana. Kasanungay no kas demanan ti ipamerienda na. Ikat nayunan tatibalon ta. Tapno sigurado, Nana. Ngam no kas manan ti ited na meriendata. Santan tun ngagsublay. O sige, kas tangaraw karamidem ta. Awan mo ti pitchel anang ikarga ak iti Diyos, tatang.
Ang mga no inyawid mo't danana Gloria kang Daisy. Inala kon itay anak ko. Anda iti kusina. Ay, kunaklakit din no inraman da nga inyawid. Anya kalaki di mo din pirlain. Pagbalin ng mga tatakaw ti pada batao. Una, tamamirmiraot dagi jay tatang. Anyat amok ngay no agraman pitchel ken basok ket kinursunadaan da. Ay lawaw. Anya klase ti kapanunutan da ita. Hey. Kumusta mo tinakipordiyaan nyo? Daisy, bakit? Nasaya at matlakay. At akati pa iti aramidan yung tumbigat? Agsubli kami intun bigat, ta saan pa'y analpas ti raup me. O sige, gundawayang bakit? Habang awan pa iti maaramid iti bangkag ka. Ay, anya nga itinlutom apang rabyan talakay. Balatong tay sumilang dadda. Mayat daytan lakay. Agpeles kan aginana ka pa nga ron. Tamang antayin ton matamdaman bakit? Isagana kong tipagsukatan. No kahit mo tag-shower, nakasakduak mo langan iti danong mo sarang. Agyaman aklaunay lakay. Agsublidan na Gloria kang Daisy itatatang. Isaganak ti meriendada. Da kayon ti makaamu amangtad. Anya nga iti pameriendam kadakwada pirlain. Jay nabati akamote di kalman. San ka di pa anabangles dadan? Mabalin pa'y tatang. At damot lang ti pansit iti ref no kayat da. Sus, hindi pa napalabas alawas ti pansit iti ref. Anak ko, sigurado anabanglesin dayjay. Ni tatang mat, mabalin pa'y dayjay. Nakaref mat. Ay nawaw, tipidem mo ti merienda na iti purdiyaam. Kasta talaga ti diskarte tapno sa anak amagastusan, tatang. Ay nanak ko, kinaimo, tikastangan aramid mo. At damat ti kwartam. Gumatang kalatta kuman ay ti may sasupot at tinapay di ta tersina, ta iso ti ikapida. Isupay kit di apaggastusan, tatang. No agraman merienda, kat iimot mo kadag iti trabador mo. Awan madismayada. Ay nawaw, susweldo akmet ida, tatang. No diyo kayat, syaklaangan timangtad iti meriendada. Amangan no sa balikit diti itadyo dita. Anya? Anya ti bagayo, madam? Adda trabaho kita. Iso nga itad kon ti meriendayo, Daisy. Ay, agyaman kami madam Perlen. Meriendayo daytan aging gatmalam, Pansit kan kamote daytan. Wen, madam. Agrubatak marudan. Kitain nyo aramidan nyo, Di kay agbunto-bunto ngagtrabaho. Laglagi pa nyo, asusweldoan da kayo. Saan met, madam? Makitkita yung manwun no saan. Agtrabaho kami latta ni Nana Gloria. Anya ti may imbaga ni Perleng, Daisy. Iniyag na ti meriendata, Nana Gloria. Anya nga ti meriendata. Pansit kan kamote. Ay nawaw. Amangan kunak no nabangles manan. Day tati jakamu, Nana. Bareng saan, Madimot ngagpaiso ti angot ti pansit, Nana Gloria. Ti kamuti ngay. Uray ti kamuti, Nana. Ay, talaga nga gagara day ta Perleng. No saan akurang titid na merienda. Nabangles man. Anya lakit di matikastuyan ang mapaspasamak. Pagbalinan datan samat nga animal dito'y, Nana. Ay, addaing tugot ko at tinapay. Isulaangan ti meriendaon ta. Ay, ano kastoy akanayon? Madismaya ti makipurdiya, Nana. Kasla saan damat a concern kada tayo? Kaputa makipurpurdiya tayo laang. Bayantan, Daisy. Ngaminton sumarunaw. Jakon kayat ti makipurdiya iti dayta Perleng. Tipiden da tayo malaw na yan. Nagkaray nga iso ti makaamo iti merienda. Ngam kastamot ti aramiden na. Ne, anya ti aramiden yu dito'y kataltalunan, tatabukyo. Nanggigak iti meriendaan nyo, Daisy. Ha? Amok ngamin anabanglas. Tinyag ni Perlin iti agsapa. Awate mo. Ay, nakababain mo, tata. Awatem ti dyan.
Ay, agyaman kami tatabukyo. Pasensya kayo, no naladawak Inuray ko pa nga minapimanaw ti anak ko. Di yu dakdak kamatin kinkwana, alang yegak iti merienda, ta sigurado ang makaungit day jay. Talaga ka di akas jay ni Madam Perlin, tatabukyo? Sipod pa ide, tip-tipi din na ti merienda dagiti purpurdiyain na. Kanayong ko ba abagbagan, hindi nak ipangpangag. Manulaang matitinapay di ka tersena. Isumat lagayam, tata. At dating imot na, iso nga oras saan nga ibaga dagiti trabahador na. Ang muklatan aday tak kinaimot na ti makagapaw no apay apimanaw da. Di na ammo ti mangisakit iti trabahador na. Sweldo yo, Nana Gloria ken Daisy. Agyaman kami launay, Madam Perlen. Awan anyaman na. Ayun gayam, awan ka diti aramidan yo inton umay alawas. Adda ko mamanan ti sabali nga ipaaramid ko. No siyak. Aglangan ta kinasarita dak ni Mrs. Cross. Sika nga, Daisy. Amangan numakaumay ka. Awan sapay mo ilaang ti aramidan yo iti bangkag yo. Kasla isuti ko na nila kay mo, idinasabat ko igi paradaan. Ay, kwa, Madam. Pagpanunutak pa'y. Diyak pa'y masigurado ita. Bagaan da kayon tono kasanaw. Nasakit ngamin ti bagbagig. Makabanog ti agrap. Kaya't mo ka di pa itang trabaho iti dayjay a Perlen, Daisy. Saan, Nana? Apay nga raw, akas diti na isungbat mo kunkwa na itay. Nagrasunak laang, tapno saan ang maupay, Nana? Sa bagay mo't kit di Ngam kasano nga rod abaliwan na tikas jay nga aramid na, no agul uli magtayaw. Ay nawaw. Andan to siguro, Nana? Narigat yung trabaho iti boss, adi na amog ti mangisakit iti trabahador na. Pudnutan ako na yun, Nana. Urayan niya kumaameryenda, basta saan anabanglas. Kantay mayat kumamot amakan. Uno saan, nayunan na lang ang tipurdiya tayo, tada tayong ti makamo iti merienda tayo. Siyempre, di na kayat tatag tip-tipid ka nga road. Lukas jay lang, awanan ti mayat ang makipurdiya kan kwa na. Merienda pa'y lang kat imo tayo. Ang mga nubumak ng kat agraman tangdan tayo, tipidan na matan. Day tapay, ti may sapang panunutok itay, Daisy. Naimbag ko na tainted na lapta, titangdan ang nagsasaritaan tayaw. Nusan, talagang agreklamo Nalpasan tira ang plakay. Nakasta, awanan, ti paramid ni Perlin ka na kaya. Ada ko mapaya. Jakon kaya tagsublay jay lakay. Ha? Apay mo bakit? Naimot mat. Tip-tipidan na ti merienda mi. No saan akurang, nabangles matitid na. Ay nawaw. Nakasta nga ron. Pudno dagiti sayang gusa nga imot dahi ta Perlin. Napanagnakan min kanina na Gloria lakay. Nagreklamo kayo kumaakan kwa na bakit? Jak kaya ti makiap apa lakay. Isupay kit dia pagsakitan ti ulo. Nitatabok yung tupay nga amanak, di na ipangpangag. Da kamin tulakit din. Guluan mo agreklamo kami. Di matan umay ni Daisy, tatang. Di na sigurong kaya ti makipurdiya Iti anya aga po. Kat inted ko matitangdan da, idi nakiraop da. Iti kas di atratong katakwada. Namnamaang pailaan nagsublida. Ay nawaw, apay akasta kayon, tatang. Iimot kay ti merienda Perlin anak ko. No saan ako rang, tayo nabayag mo't nga istak ti itid mo. No kas di pailaan, saan ka kuman anang tay? Pagyamanan da tamang tedakla ta iti libre ang merienda da. Basta siyak, may salaing ti sigurado Perlin anak ko. Di mo amaw ti mangisakit iti tao a pinurdiyam. Ado ti kwartam, ngam kastamag ti kinaimot mo. Para merienda lang, iimot mo pa ay nawaw. Simbang pagkamagaya mo anak ko.
At di mo lang nakasaritam, apurdiyaan. Ay, awanin ti mayat amakipurdiya kanyak tatang. Nanggag mo ka din tiya warwaras asayang guseng, may papangking ka. Amok day tan tatang. Isu siguro nga awan ti mayat amakipurdiya. Tanadamag dan ti may papan iti day tabanag. Ay, basol mo mo lang Hindi pa nga ibagbagakeng ka nga aywanam dagiti trabahadon mo. Ngam dinak ipangpangad. Ura sino mo't anak ko. Madismayada, no ti busda, kat di na amo ti mangisakit iti pada na tao. Ay, uy, basol kun tatang. Itatawanin ti mayat amakipurdiyaking ka. Ano sa mo na? Ano sa mon akong trataan, dagiti ipaaramid mo ko ba? Ay, diyak kabailan nga aramidin amin tatang. Sapay nagdadagsan ang trabaho. Dahita kumati pinanunot mo, sakbay nga inimutam dagiti trabador mo. Ali rugya mong dagtrabaho, tapno isupay ti malpas mo, anak ko. Ay, nawaw! Di mo imutan dagiti trabahador mo, tapno di da mauma ang makipurdiyakin ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biyag. Mangdadray aw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Naimbag abigat mo, Mari Betty. Ne, si Kamat Gaya Marimila. Naimbag abigat mo man. Blooming ka manin ita, Siyempre, Ay, aywanan nak nila kay ko, Mare. Naimbag ka pa'y, Mare. Sa dino nga iti papanam, Mare. Bunoy mat, taimat mo. Ay, sa dino kumapay ngay, Mare. Mangayo manin, awanan ti maisong road. Ay, nawaw. Nilakay mo ngay, Mare. Ibaon mo nga min, Dayjay pa'y ti ko na, Mare. Apay, maibaon dayjay. Isupay kit di ati pangapaan na kanya. Sigurado nga ibaga na abisi iti trabaho na. Kat agpada kayo mat nga trabaho, Mare. Ay, sumber ka pa'y, Mare. Tagkapi ka. Ituloy tati agsarita iti unag. Pasensya kan, Mare, ngam saan amabalin. Sigurado nga agatak manin nila kay ko no mabayagana. Umayak tulatan no sa anak abisi. O sige, no kastati ko na, Mare. Adak mat akanayon dito'y balay. Umay ka laeng no saan ka abisi. Tapno makapag-istorya ta, mamat. Sembanday ta binagkat mo, mila anak kaw. Naimbagla pagsungrod mi iti makalawas, nanang. Ay nawaw, apay asaan nila kay mo tibaon mo ang mangayaw. Ay, narigat akasarsarita ti anak yun, nanang. Uwan ko, nana, ngam saan mo't amapan. Ay, pumaday tatao. Inton kwan, agreklamo manon. Amo na anak ipurdiya ka, ngam si kapay lang ti urayan na ang mangayaw, mat. Anya kay tar aramidon na ijabalayaw. Awan ijabalay, nanang. Iti ayan ti kumpare na ti tambayan na no kasta arrest day na. Talaga nga awan denggan nasaw. Inton ko nagadaw reklamo na. Ay nawaw, api akasta ti lang Di mo nakita ti kayo nga insangpet ko, tinong. Agdigos ka mamit.
Kasano kat di mo matpaginanaan da tao? Limual ka kasta tilangam. Ay nawaw. Anya ti parikot iti lang kaya? Losyang kanila. Ay wana mamit tabagyan. Kasano kuma kat di ka mat-aggunay dito'y balay? Siyak mat-akanayon. Apa yang alun ni Mali Becky? Ada ti trabaho na. Ngem aglang-lang ang atin igil. Ana, ikumparanak manen kan Mari Betty. Pudnumet. Naimbag pa ni Pali Edgal Napintas kan aglupo-lupa flesh. Ti asawa na. Agsarden ka man si Katinong. Nagado a reklamom. Ngem di mo mat-ammo ti responsibilidad mo dito'y balay. Aglang-lang nga pa nga ubiyang ninanang siya ka. Una, taada ti oras na para itibagi na. Siyak ngay, awan ti oras ko nga ag-beauty rest mo't. Ay nawaw, unaklakid din o asino tinapintas nga masabat ko. Siya kamat kaya malibeti. Bolero ka talaga, Manong Tinong. Pudnumet. Ula ada ti anak yakin palid galkit napintas kakin siyak kalata. Napintas mat ni Marimela nga asawa ma. Wen angin sa balilata ti pintas mo ya. Aglang-langa ka nga flesh. Ni bakit ko ula kalkalpas nagdigos. Lusyang latamet. Saan anasaya ti kasta nga ibagbagang Manong Tinong? Ang mga numasaktan ni Marimela. Pudnumet. Umapala ka una kan palid ka. Awan rumba nga apalam iti kumparin. Ngamin, napintas mo ti asawam. Nagagatupay ni Marimela. Apa nga itang kalaang, Betty? Nasalaw ko ni Manong Tinong di tadalan, Edgar Lakay. Ano timbaga naging ka? As usual, iruruman naman ni Manang Mila. Anya? Diyak mo man iti dedya kumparin. Nagsasaw ko namlan asino matan ako gugwapo. Unay kan bakit? Katpud no matlakay. Diyak magustuhan dagiti rumrumwar iti ngiwat na. No sa anak-anak kapag tepel itay ang mga nuti ni Babkon. Di mo latan ni kaskaso. No anyat ibagbaga na bakit? Isupay kiti apaka-estresa. Sipod pa'y idi akasta talaga ni Pari Tinong. Awan lat amo ng aramidin. No di agreklamo kan iruruman na ni bakit na. Balon mo lakay. Pasensya kan medyo naladawak. Ado pa niya minti na si Kasok. Okay lang bakit? Mawatak mo. Agawid akmat ladagos. Amumat nga do ti trabaho nga gururay. Dagasag pa iti anak ta iti ayam dananang. Agan-anad ka Uray si ka. Diritso awid dumalpas ti trabaho. Well, di ka matanagan bakit? Agdiritso ang agawid numalpas ti trabaho mi. O sige, mapanakon. Sige bakit? Palay, talagang aglang-lang ang atin ijel ni bakit mo. Si kakit di mo't pare Tinong. San amadlaw at rentanan pare. Pare, ni Marimela ti sumungan. Balon mo sa ti imat na. Sungak peso. Inbagak met nga iteks na. No asidigan dito pagtrabahuan tayo. Tasabatek laeng ang tibalon ko. Ay mayakit di dito eh. Ay nawaw. Pare, panawan ka pa. Kasalitak man ti asawa. Buto yung tabalon ko. Ay nawaw, napudot samot ti ulom lakay. Di ako nakinikakit iteks na. No asidig ka. Tasabatek ti balon ko itigit. Asino tinang ibagakeng ka. Nga agdiritso ka dito yung pagtrabaho. Dakes ka din. Nasabat ko ni Mari Betty di tadalan itay. Kat nakuna na nga okay laang mat. When angim nakababain nga, Lord. Anya ti pagbainam aya. Basta. Ibain na ka din, ha? Ay, asis. Kita ay man tabadong. Ay nawaw. Nakababain ka lagi ti katrabaho. Si kalangarudan tinaituludan iti balon. Si kapay laang ti kastamad. Ay natinong aya. Jack amon. Ay, awali ta ano asaw. Agawin kan. Taamangan mo makita na kapay lagi ti katrabaho. Kababain. Ya. Pinapanaw mo't ang dagos ni Marimela pare. Bangay babain dahil tao. Unay kan pare. Inyam among kumapay mo't akaragiti katrabahuan tayo. Ay saanin pare. Among met.
Nagpipintas kin nagsisiksida kita asawa yo. Siya klayang sa amit ti guwang ti asawa na. Napintas mo't ni Marimila pare. Kasda amit ti napintas. Beauty res laeng ti kasapulan na pare. Ay nawaw, uray manupay a beautyless. Sa anin amalipil ti kasda alangan na pare. Amangan kunak no, ginayumanak ti asawak idi. Nalabos kamot pare. Irurumon mo piman ni misis mo. Iso ti pinilim, sa ita, irurumon mo akasta. Ipagpaklaan ba't ti pugno pare. Ula agdigos iti gatas, alanganin amalipil ti kasda alangana. Mangantak iti pare. Saan ta na pagsalitaan ni misis ko ta? Makapaawang galas met ka. No amo ni bakit mo ti manggayuma. Sika pa'y laing nga ta, tigayumaan na pare. Anya! Anya ti pampanunutan lakay. Itay pa di ka matagtagari dita. Masyanak launay kini Marimila bakay. Iti anya aga po lakay. Inruruman manan nila kay na ah. Manan? Nangag ko, tinagsasakit abalikas na, kani bakit na. Idiin tulod ni Marimila, tibaron na bakit. Naku na napay, nga amangan ka no ginayuma ni bakit na idi. Ginayuma? Di pa'y agyaman, tauray kas jay tilanganak at kinayat ni bakit na. Ay nawaw. Dahi tangaro bakit. Nagsasaw, kunamlan asino agwapo. No kasta ka na yun, ang mga no panawan to ni bakit na. No mapasamak dahi ta, saan tayo ang mababalaw ni Marimila? Narigat nga ta, timaadan ita asawa ang mangirurumang. Apay met kasjet lang ang anang itulot itibalong ko si Camila. Kasangsangpot mo laang ngam napudot adagos di ulo. Ay unay kan ayatinong. Ibilin ko ken ka, ket itexnak no asideg ka, tasabatak tibalong ko itigit. Ngaman niya nga tinalamid mo. Nagdil-diretso ka kit din. Nakababain ka lagi ti katrabahwak. Naimbaglayangan tanilaang palidgal tinakakita kayo ka. Nukas namot laang, si kamot ti agluto iti balon mo. Di mo namnamaan nga ibalunan ka pa'y. Diwan laang. Kaya ko pa'y tapno saanin ang masapol ang mapanangka iti pagtrabahwak. Ken isubli kamot laangan kan inang mo. Di ka madanagan. Insa ko kung dagiti gamit mo itay. Tapno saan ka marigatan. Anya? Isublikan kan inang mo kunak. Diyak kasapulan ti asawa ang mangiruruman. Bakit? Apay mo nga kastan ngay. Mabit lang ti irwar ko dagiti gamit mo. Itulod ka matlaangan tapno awan ti maibagam kanya. Ay dawaw, anya ti kayat asawan da ito'y bila. Isubli ko ni Tinong nanang. Apa yan? Nareklamo la unay nanang. Mangiruruman pa'y. Ay unay kantinaw. Anya man ang tinaramid mo. Da kayon ti makaamukan kwa na nanang. Agawid akon. Nasaysaya atin ti kastoy. Tapno awan ti makagapo nga apaan na. Bakit? Kompleto ti gamit na. Walang labis, walang kulang. At daamin ng itisako nanang. Ala, inakong. Agay ita, insubli na kan ti asawam. Basol ko, nanang. Asino nga mintin ang ibaga nga iruruman mo ni Mila? Amumat abalay na ti pagnanaldan niyo. Pudnumit ti bagba, gulang ni Mila. Diyak ngalun amo, nanang. Amangan kunak no, ginayumanak mit ede. Anya, gayo mabaalaw-lawatom dita. Di mo ikalintagan ti dakas nga ramid mau. Agsarming ka man takita tilangam. No ammo ni Mila ti may papan iti gayuma. Panagkunam ka day, kat kastapay la alangama ti gayumaan na. Nawaw, pagyamanam kit di tauray kasta tilangam kat kinayat na kalata ni Mila. Kunam lano asino ka mga agsasao. Ninanang met, judgmental kay launa nga. Apay, sa anak ka di agwapo? Agsarming ka. Tapno makitam ti sungba, ti saludsud mo, anak kaw. Anya ti kunam, Mari? Insubli mo ni Tinong kaninanang na? Juan Mari Betty.
Nagturod kan, mare. Ay, saan ko akasapulan ti asawa ang mangiruruman kan nareklamo, mare? Sa bagay, deserve na. Mangiruruman matlaang. Kunamlano asino mata perpekto. Amo, mare, naibaga na pa'y kanu kanila kay ko nga amang ano ginayumam ide. Gayuma! Di bali latan, mare. Tinapatag kat okay ka itan. Ay, wala, mare. Ita nga awan dito'y balay, mayat ti biyag ko. Awan ti pa ka-stressa. Wan nga rod, mare. Itapay lang kat madlaw kon a medyo blooming kan, mare. Awan mat gaya man ni Tinong di tabalay dalakay. Ay no, at damot ang nagtrabaho itay. Wen ngam saanan adi tabalay dati pag nanaudan na lakay. Ha? Sa dino nga raw? Itayan ni nanang na. Anya? Insubli ka no ni Marimila. Ay, iso malagayam analiday ni pare Tinong itay. Gunguna na Kasta tiga nabon dagiti asawa ang mangiruruman. No saan ko makasya tinalamid ni Mila? Di mayat kami ko mga aging gay tananang. Irugim madan si Katinaw. Udno met, baso na no api ang nagsina kami. No ide, kat kanayon mo nga ibagbaga aginayo manaka. Ita, sa bali madan ti bagbagam. Basta baso na. Imbis nga kid daw kay ti pamakawan, kasta pa'y lang ti ibagbagam. Ay, saanin ang masapol. Naggado ababay dita. Kabailak ta ang sapol iti napimpintas ng ni Mila. Sigurado ka kanay ang magustuhan da kamatlaang. Ni Mila lang, pati ka kay suna anay lawan kan ka anak ko. Ay, anak ko, nasakit met kasta pa nagsasauyo nanang. Pudno, anak ko. Ni Mila lang, mati nakaanos kan ka. Anya ti inaramid mo kan ko, anak. Sangkay bagampay aginayuma da ka. Ay naapo aya. Nay, si ka magayang Mila anak ko. Sa dino ti papanam? Agpalingki ak nanang. Ay, agidan tanak ko. Mabalin lataan nanang. Tapno makatipid ka itiplete. Blooming ka ita. Mano nga aldaw laan, sipod insublim ni Tinaw, nga dakulan tinagbaliwam. Ay nawaw, agyaman ak launay nanang. Kasta talaga no awan ti sakit ti ulo. Ayun gayam, kumusta mo ni Tinong nanang? Maday siya balay Inal daw pagsasawak, tas ikaki din ti papabasulin na. Basul bukan daw, no apay nagsina kayaw. Ay, pasensya kayo nanang. Jak tuma maanusan ti panangiruruman na. Nagadupay kit di areklamo na no daduma. Ibagbaga na kanupay nga amangan no ginayuma. Maawatan ka, nakaw. Uraya sino mat, ano kasta ti asawa? Maibaw sa talaga ti pasensya. Nakitam ka din ni Marimila, pare? Awan, yan ti bibiyang ko rin kwa na palid ka. Ay no, blooming ta asawa mi ta, pare. Anya? Sigurado may nilab ka manin keng kuana no makitam, pare. Awanin ti bibiyang ko iti day tatao, pare. Imay di balay di kalman. Katay na, nagpintas sila. Ay, di nakman angawin akasta, pare. Pudno ti bagbak, pare. Kung nagtumutin ka iti, beautyress lang ti kasapulan ni Marimila. Kita, hindi awan ka di balay yo. Dakkel ti nagbaliwan ni bakit mo, pare. No makitam la ita, amangan no agdaton ka marin ken kuana, pare. Ni Mila ti aglabraba iti palaangan na. Pudnumit gayam ti naibaga ni palit ka. Bimintas ni bakit ko. Agin lalabas akman iti palaangan. Balang pansinin nakmanin. Si kamit ti lumabas, Tinong. Ne, blooming kamit ita Mila. Una, tadamatan ti oras ko para itibagik. Ayo. Saan akas idi at trabaho ti mapampanunot. Makapag-beauty rest pa yun da tao Mila,
No, ibagak nga kayat ko ti agsubli dito'y balay. Okay lang ken ka? Sino tinangibagakan ka? Mabalin mo ti agsubli, Saan na kun mapakawan? Bakit? Ay di nakman awagan iti bakit? No saan nak nga ay ayatan, ken no atapom aginayuma ka, apay pailaan nga agsubli ka kanya. Kung kunaklayang radya, bakit? Ay natinong, mayatan ti biyag ko ita. Pangaasim ko kalik, saan ako nga agreklamo, kan saan ka nga ilulumin. Palubusan na nga agsubli dito'y balay. Urnusin ta ti relasyon ta. Diyak pa'y masumbatan day ta sa ludsod mo. Ikanak iti waya-waya, tapno makapagpanunutak na imbag. Amangan no agsubli ka dito'y balay, kat ibagam manen aginayuma ka. Hey, awanin nanang. Amangan mo isukat na kung ni Mira iti gwapo. Sa dino tinaggapo, Maya? Ita ni Mira. Di na kaya't nga agsinublian kami nanang. Nagpuskol matiro pa manapan jay. Agasawa kami lakamit nanang. At dati kalbingakin ko na. Itatadakil tinagbaliwan ni Bakamaw kasta ti ibagam. Idi panawan alos siyang iti katatrabaho na iruruman mau. Ibagam pa'y aginayuma na ka. Kakano iti waya-waya tapno makapagpanunot nanang. Hindi, urayam no niya ti desisyon na. Nanang, kasano nga ron nga no, di na kaya't nga makisinublian kanya. No manugot nga agsinublian kayaw, ay nagasat ka ang anak kaw. Angam no saan, aramidam ati ka ba ulam? Ipanagnak mo kan kwa na nagbalbaliw kan. Ipanagnak mo kan kwa na apagbababaw yam, ti panangiruruman mo kan kwa na iday. Ay, nawaw! Ti kinagwabo kan kinapintas kat agkupas. Di mo nga rod iba inti asawam, tapno awan to ti pagbabawyam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak na ingkay panagdangdangag. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Ay, no kaano mata ka sa pulak, nadadaal pa'y laang mo. Ay, nawaw. Apay ka din, Sophia ba kan? Anyan na pasama. Naabutan mo't gaya mo ti kasirula tayo, Henry. Kasano ang naabutan? Kita ama. Isumat lagayam nga agtagtag. Naabutan mo't gaya mo. Gumatangak to, no, agpasintruak bakit? Di mo liplipatan ata kasapulak ti kasirula. Wen, inayon ko ni tilistahan dagiti katangak. Natnudyak malipatan. Pilyam tay medyo dakkel, tapno ado tilaunan na. Wen, kas iti kasirulam anabutan ti katangak bakit? Sa dino tinagdapuam, Henry. Iya sentro na narusing. Ay nawaw, anya ngay taimat mau. Kasla kasirula may. Kasirula talaga na. Impagatang ni bakit ko. Manungay ti pananggatang mo iti kasta kadakila kasirula. 250 lang, nana. Tinawarak ngamin. Ay kamayat Nalakan kasta. Una na, mayat pa iti quality na. Napuskol kita nyo. Mabalin asalunsunan no sa dino tinanggatangam. Iti abay ti restaurant nga si dagiti paradaan na. Naglalaka ti lako da ijay nana. Naglalaka ng mayat ti quality na. Iso ang makatipid ka.
At tuyan din pagata mo kasirula bakit? Manumot nga iti pinanggatang mo, Henry. 250 lang bakit? Tinawarak pa yung amin eh. Anya? Ay nawo, apay kaslasaan ka naragsak nakatipid ta. Oo na yan, Henry. Ti kumamit nginginaan ti ginatang mo Amangan mat no low quality da ito Nang runa kunam alalakaan laang. Mayat ti quality na rayta kasirula bakit? Kita ang gamin asak ba yung agsao ka? Napuskul mo piman. Kasanoan na ibagam amayat ti quality na? Kat lalakaan laang. Gumatang kang agpaiso iti gamit. Ngamday tay mat lalakaan. Low quality akanayon lakay. Ay nawo, pilpilyot mo bakit? Saan nga amin analaka kat low quality? Saan mo nga amin anangina kat high quality? Hay, isublim day ta kasirula. Sakto lang ti gumatang no agpasentro kami kin ni Mari Dorcas. Diyak kayat ti gamit alalakaon laang. No di mo kayat, ilakok laangan kin Nana Roseng. Nana Roseng, adda kayo kade? Nana! Ada Henry. Ada ka di masapul, mau. Nana, amangan ko nakno kayat yung agatangan to kasirula. Unak man no ginatang mo day para kan di ba ka, mau? Kumaa, ngamti namot kayat nana. Isulat na ka no ti gumatang no agpasentro dakin kumari na Dorcas. Ay dawaw. Apay ka daw. Mayat mo day ta kasirula. Makita na puskol. Di na kano kayat tinaglalaka kasirula, nana. Nukas na. Masapaw latay nginginaan na kasirula ti kayat na. Kasta nga ron, nana. Sigon kang kuwanak at low quality ti ginatang ko, ta naglalaka ka no. Mahilig magaya mi tinangina ti asawam. Mutoy nga ron day ta kasirula tagatangag. Ay na, agyaman ang klaunay, nana. Oray 240 lang ang titad diyo. Adapay ka digatang, Mari Sophia. Gumatangak pa iti kasirula, Mari Dorcas. Ay nawaw, nakita ka gimatang nila kay mo iti kaserola, idi na minsan na, Mare. Gimatang agpaiso, ngamday tay kidinsag to 250 laang ti ginatang na. O di mayat, Mare. Nakatipid kayo. Ay na, Mare, jak kayat tinalaka lang agamitan niya. Anya nga ron ti kayat mo ngay, Mare. Masapul ang inginaan. Una, tapno mayat mati quality na. Ay na, Mare. Saan nga amin analaka kat low quality? Si kakit dimot. Ay, basta siya. Diyay nginginaan tigatangak, Mare. Kasla ibirbirok mo matipaggastusam no kasta, Mari Sophia. Ay nawa. Nakangingi na matanda ito akasirula, bakit? Ay, di mo pakibiyangan ta kasirula dita, Henry. Agasam man ta 500. Ay nawaw, di mo pakibiyangan ko na. Gimatang ka itinangina. Ngumnukit kita kaslabas sila matinagdumaan da iti kasirula ginatang ko iti 250. Anya abas si tinagdumaan da alaw lawatem dita, Henry. Di mo ikumkumpara da ito akasirula iti ginatang mo. Ngamen, dakkel ti diferensyada. Ay wala, talaga adakkel ti diferensyada. Tasi ka, 500 ti binayadam. Kat siya, 250 lang. Ngamnukit kita, basit lang tinagdumaan da. Kastoy mo lang ti ginapuskul ti ginatang ko, idi ako nam alo quality. Gaputa naglalakalaang. Di mo pakibibiyangan ta ginatang ko kunak manang. Agpakalaing ka man ngaminditan ka. Kita ang abakit. San aga po ta adda ti makitkitam a kwarta. Kat gastos kamay agastos. Lumabalin, agtipid ka kumamot Nagag ko, ngagbinbinog kayo kini Henry itay aldaw, so piyarak ko. Ay nawaw, mangag ijay balayo, tatang. Ketwin, kasirula kong kunayo ba? Ay, maasarak iti day ta, Henry. Nagpagatangak iti kasirula. Ngumtay lalakaan kit den, ti ginatang na. Di ka pa'y agyaman, ta nakatipid kayo anak ko. Tinapatid, kit maaramat yun ay ta kasirula. Diyak kaya ti gamit alalakaan laang tatang, talo quality. Iso agim matangak iti nangina, tatang.
Anya, aging gagayam ita, kat mahilig kay tinangina anak ko. Una, tapno sigurado ang mayati quality na tatang. Kan, tapno agbilib mo't adagiti kumarek no makikita dadagiti nginginaan agamit no kastang umay daditi balay. Ay, kastot lang ti kastagar aramidam. Saan nga amin anangin kat high quality? Saan ba't nga amin alalaka kat low quality? Naskan na taapilip alasaya dagiti gatang manak ko. Hay, agpada kayo iti mindset kan Henry tatang. Tip-tipidin nyo launay ti bagyo. Ita panahon, kasapulan ti agtipid, tanarigat agsapul iti kwarta. Kas nakunag itayoy, saan nga amin analaka, kat madi ti quality na. Malagip mo, tayo ginatang ni nanang mo akaldiro, nangin na ti binayadam. Ang saan mo't anagbayag, nadadain. Rumarak ita, Henry. So di nung ti papanambakay? Naperdi ti planggana tayo. Gumatang ak iti baro. Siya kung ti mapan gumatang, taamangan no si kati ibaon ko, kat tay lalakaan manen a planggana ti yawid mo. Anya kalaki di mo tan bakit? Dubli trabaho mo't laang manen no si kati ibaon ko. Sigurado adita ig-igid manen ti paggatangam. Pasensya kan bakit? Agtip-tipid lang da tao. Sa maysa, sakbay agatahag ti may sa abanag. Kita agpay mo't ano mayat ti quality na. Ulitig manan saan aga puta naglalaka ti kabailak agatangain, kat low quality mo't tan bakit? Nalipatam ka din, ti ginatang ko anak angin ngina a lipstick ngayong pagatang mo day. Nangina, ngam saan mo gayam a waterproof. Ay Houston, di ka nagpalawag. Makatitilang dagita ngay bagbagam. Ay na, nagmamayat tila ko daan t-shirt kan pantalon dito'y mall, Mari Dorcas. Kunakman no palanggana lang tigagaram agatangan, Mari Sophia. Kumaang magustuak dagito'y abado, Mare. At dapat kasta ala ko iti palingki, Mare. Nakitak idi na minsan anapanak nagbirok iti jogging pants nga usarin ti anak ko. No kayat mo akat isurokin ka, Mare, tapno makatipid ka. Apay pailaan, kat mabalin mo't agumatangak dito'y mall, no kayat ko, Mare. Nalaklaka ti presyo dahil dyan naggatangak, Mare. Makatipid ka ano dyan ti paggatangam. Ay na, Mare, among mat asa anak ang mahilig itilalakain laang agami. Ninginaan laang ti kayat ko, Mare. Anya? Igamamampay laang to'y bag ko. Tagpili ak iti t-shirt mi kanilakay ko. Sigurado ka, Mare? Kabailam abayadan dagita ka nagngingina? At dapay kwartak, Mare. Si kakit di mo. Di ka di madanagan. Taad dati extra manik ditoy. Awan ti plano nga umutang kan ka. Oh, gimatangak itibadom, Henry Lakay. Ha? Ipadas mo man no umanay kan ka. Agurega. Mulsa mo, tinakagatangam ka dagito'y Sophia bakit? Wun, talaga ang nginginain dagita, Lakay. Ay nawaw. Isupay gida gastos. Sapay nagngingina. Ang damot ti kastoy alako da iti palengke. Naglalakapay bakit? Ay, si kalangarudan tinaigatangan. Nagadupay laang mga ibagbagam dita. Wan ata sayang ti kwarta. No iti palengke ti gimatangam. Di may kuma. Nakatipid kuma. Mom Henry, maminsan laang agbyag tayo. Apay atip-tipidin nyo ti bagbagiyo. No di mo kayat, mudtoy dagita abado, taitid kulaangan iti sabali. Nagadong artem. Kumusta kayong tatang? Sikamat gayam, Henry. Agtugaw ka, taagkapit ka. Saan ang tatang? Imayak lang tayo inyong ko tayo basit natin. Agtugaw ka kiti, taagkapit mo eh. At dapat lang, tiket ko salud-sudan ka. Ano dito tatang? Kumusta kayo? Kini Sophia nga anak ko. Masansan-sam, tiyapayo. Nagapa kami manan iti kalman ti malam tatang. Di yung iba ka, at dagitil ninginginaan manan agamit ti puon tiyapayo. Tinangingina abado ang ginatang na Jemol, tinagapaan mi tatang. Nung siya, mahilig ang kami ni tinaglalaka tatang. Gaputa kayat ko ti makatipid. Ngam ni bakit ko
Nginginaan ti kayat na. Ta sigurado ka no ang low quality no naglalaka. Ba nag-akanayon apag-apaan mi iti anak yo, tatang. Mawatan ka, Henry, anak ko. Iti pa'y apagpagaak dahi taasupya. Ngam awan si denggan na. Uras siya, mahiligat mo iti naglalaka. Siyempre, maibiro ka no anya ti umanayan ti kwarta. Naitati sana mapanunot ni bakit ko tatang. Gaputan dati yaw awat mo. Gastos mo tinagastos. Awan ti ko na nag-aagtipit. Nusak ti ka. Di mo pa'y irimit. Ti sweldom ken ko na. Kita Sophia anak ko. Di mo saysayangan. Ti kwartayo ken lakay mo. Ay nawaw, asino tinangibaga kada kayo asay sayangag ti kwartami, tatang? Nagpulong siguro day jay Henry kada kayo anya. Gimatang ka kano itinginginahan abado ijemol. Sagpaminsan laang magtatang. Anya sagpaminsan. Kitunggal gumatang ka iti usaryo. Masapol at ay nginginahan. Ura at damat tinalaklak ka. Basta siya, kaya't ko tinginginaan ta sigurado a high quality. Ay na, ulitak ba nila anak ko? Saan nga amin alangin kat high quality? Dadaduma. Nangina, ngam low quality ba? Agsardan kayo man, tatang. Makarungrun kayo man. Ay, naibos mat gaya man ti kwartang idultulin ko. Ay, nawaw. Panagkunakit nasken a dumawatak manen ken lakay ko. Aba, nagulimag ka mat, Sophia. Asla na unag, di pampanunutam Addaman ti madlaw ko, Henry. Ay nawaw, kanya day tamanin. Di mo maten irimit ti sweldom kanyak. Lumay pa ni ti sweldo, talaga asan kon nga irimitkin ka. Iti anya aga po kat asawa nak. Siyak ti babae. Ngaputan na laing ka nga gastos. Mahilig ka pa'y ngarut itinginginahan na gamit. May busti kwarta, no kasta ka na yun bakit? Ibirbirok mo, ti paggasgastusam. No kasta, awan pa nagtalak mo kanya. Amom ti sungbat day ta sa lutsod mo bakit? No kayat mo, agtrabaho ka man. Tapno amom ti rigat tagsapul iti kwarta. San lang at aggastos ti paglayam? Ay, nawaw! Ne, bad trip kan sabot, Mari Sophia. Ay, marurudak launay iti asawak, Mari Dorcas. Nagapa kayo manan. Kasano, di na matan irimit ti sweldo na kanya. Day takit din, Mare. Among pa iti ko na, Mare. Agtrabaho ang kano, tapno amok matirigat ti agsapol. Ay, gusto nila kay mo, Mare. Narigat nga minano, day talaang mangigasgastos iti kwarta ti paglaingam. Sapay no sikat ti gumatang iti gamit ka masapul ang nangina. Imbis analakla ka ijay palingkay, iti nangina pa'y laang mat ti paggatangam. Na, uray si ka, Mare. Kasta ti ibagam. Makitkitam ka di dagiti gamit mi iti kusina, Mare. Nalalakalaang dagi jay. No nalaing kalakit ding agpilay, adda dagiti nalalaka amayat ti quality na, Mare. Unay matalay ti apo sa ti kaaruba. Di na ammo ti maabog. Ay nawaw. Ay nawaw. Natinagan ti kasirula ginatang ko itinangina. Ay. Kanya day ta. Kasirula mo't ginangag ko anatnag. Ti kasirula ginatang ko itinangina lakay. Ha? Ay nawaw. Nakupit mo tayo. Ay makapasurun day ta apo sa ti kaaruba. Kitaam, bakit? Kitaam? Apa yan? Kitaam ti kasirula ginatang mo itinangina. Nababati nakatinlagan na. Ngam nakupit. Kanaabutan mo't adagos. Kasano ko maamaabutan? Kanangina ti pinanggatang ko iti dayta kasirula. Isarang mo kaming itiinit tapno makitam ti bagbaga. Rayawanan. Talaga nadadaulan da ito akasirula. Pangalaak ngay nga ta iti itapal ko. Dayta, te high quality ng ibagbagam, Sophia. Ay nawaw, di ka mag-agsao akas na Dayta, te high quality nga ilablaban mo. Nababati nakatinlagan na. Ngam nakupit
higpit ka na abutan mo't adagos. Ay, sayang ti kwarta. Kunak tumot nga mingking ka bakit? Ita apanawon, saan langan apresyo ti pagbasaran, taad dadagiti mananggun daway. Saan nga amin anangina ket high quality? Saan mo't nga amin analaka ket low quality? Iso nga rugag dati matatayo, amang kita. Wanan, kamalikon. Sorry talaga. Sika magayam, Sophia. Anya ti umay mo ibaga. Kumusta ti kasiro lagi natang yukan lakay ko, Nana Rosing? Ay, mayat. Nakupek nga mabalin pa'y amausar. Natindag nga miniti na bitlaw. Saan latamit anaabutan? Ay, mayat anana. Nalaing nga agpili nila kay ko. Ay, wan mata, Sophia. Apa yan na sa ludsod, Mau? Gumatangak mo't iti kasiro lami akas tanana. Nadadaal nga min adagos, te ginatang ko iti nangina. Ay, wan! Nadakamat ni Henry, mahilig ka kano iti nangina. Di mo kano kayat tinalaka agamit. Kanayon mo pa'y kano nga uyawan, no kastaan nala katigat-gatangan nila kay mo agamit yaw. Dayta ti kam malik, Nana. Impagarup ko ano nangina ti may sabana, kat mayat ti quality na. Ngam saan ba't gayam nga amin? At dadagiti nginginaan, ngam nalaka madadaal. At damat dagiti lalakaan, amayat ti quality na. Nasken laeng apilyon tayo. Word, uray nalaka, no makita tayo mat amayat ti quality na. Mayat lata Tinapatag, kabailan tayo abayadan. Ay, nawaw! Iti kinarigat ti biag ita, rumbang laeng nga agbalin tayo a praktikal. Tinapatag, napintas ti quality dagiti kagawaan a magatang, kan mabalin pay a mausar. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.